¿Te has dado cuenta de que tu moto hace ruidos extraños o pierde potencia? Esto puede ser señal de problemas con las válvulas, algo que no supe hasta que lo experimenté. Aprender sobre el funcionamiento de las válvulas y cómo afectan el rendimiento del motor fue fundamental. Un ajuste incorrecto o desgaste puede provocar problemas serios desde que comprendo cómo funcionan las válvulas y cómo mantenerlas en buen estado. He podido prevenir fallas y asegurar que mi moto funcione como nueva. Si deseas aprender a diagnosticar y mantener las válvulas de tu moto para rendimiento, inscríbete en nuestro programa profesional de mecánica de motos y aprende desde cero. No requieres conocimiento, accede en el link del enlace del video.